Langun a nia ba ya tupu na Adam a nia, ya nin asal i nia lilimbanan. Ya nin asal i tupu na Adam a nia baradusa sa Allahu Ta'ala. Na ya tanu itagu sa ginawa sekitanu baradusa tanu. Di tanu ya itagu sa ginawa i da dusa tanu sa Allahu Ta'ala, enduken? Kagina apia da den enggalebek nengka supak sa Allahu Ta'ala, na nia aden tangila nengka makakineg, aden mata nengka makailay, na tangila nengka di bu pila-pila, mengganat ka sa walay, ya nin kakineg na di kalinian na agama uni, mata nengka na kaliu nengka sa walay nengka, na ya nin gailay na supak sa agama, na di ka ya tumagu sa ginawa, di pendusa su tangila, di pendusa su mata, di pendusa su ngali, ka di bu pila-pila ngali i ya nin madtalu na di kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saguna, nangalimud tanu sia sa ya nin sabap na paritiaya tanu sa Allah, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na su nia a kinapagangga tanu sa kanu manga uras tanu, na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i sia i nia malusud sa kanu kadtimbanga sa gay na kiamat kanu galebekan tanu a mapia. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala sa unan a di tanu kambitiala i topic tanu a nia sia, na endaw i mambitiala tanu sia a makanggay a guna salkitanu na patanudan nu Allahu Ta'ala salkitanu. Su mambitiala tanu menem sia a di makanggay a guna na pangenin tanu salkanin i palipatanan nu Allahu Ta'ala salkitanu. Kagina langun a manusia na ya nin asal na lilimbanan. Malemu malipat su manusia. Ugaid na di nu ya tumagu sa ginawa menem i upama ka aden sia limban a madtalu ku salkanu na mindilimban aku, pidtibaba aku sa mindilimban aku. Ka da menem taw na tibaban nin i kalimban nin. Ya tabia na su manga taw a dikena paritiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saguna, na nia tanu natabu sa ulan-ulan a Sa'ban a nia. Nia ba i ulan-ulan a nia, na ya den makatundug sia na ulan-ulan a Ramadan. Na kagina ka ya den makatundug sia ba sa dua kapadian saguna, ka April 2, insya Allah, i first day of Ramadan, na ya den makatundug sia sa nia ba ulan-ulan a Sa'ban a nia na Ramadan den. Dua kapadian saguna, na mauma den i ulan-ulan a Ramadan. Na Ramadan ba nia, na inupama i nia sa galebekan. Inupama sa galebek. Na langun a galebek ka di nengka trainingan muna na kagagena nengka lun galebek. Langun a galebekan a pengingan a kalemu nin. Amay ka di nengka trainingan muna na kagagena nengka lun ma-implement. Kagina ka maitu, na ya ba i embitialan tanu a nia saguna, na pidtalu a nia na istiqbalu shahru Ramadan. Ya maitu na su kapedselasela, kapedsakaw-sakaw sa kanu kapegkauma nu ulan-ulan a Ramadan. Ka inupama menem i nia sa bisita, na da den bisita kanu manga ulan-ulan na pinakamasela barakat sa Allahu Ta'ala, ya tabia na Ramadan bun ba nia. Nia bu ba Ramadan a nia. Na kagina ka maitu na gagalu a di pakauma salkitanu i nia bisita tanu, na selaselan tanu den sekanin. Sakaw-sakawn tanu den sekanin. Sa ya tanu idsakaw-sakaw lun, na pidtalu a nia at-taubah. Pidtalu a kadsalin, kapagumaling, kapagumbaya kanu galebekan a di pakaayun, di pakaustu sia kanu gugudan nu ka-Islami. Nia den ba i idselasela tanu sa Ramadan a nia. Ka apia pan makauma i Ramadan, na nalayam ta den sa pedsambian ta den i pangit antu a di kalinian nu Allah. Sa ya ta den ipedsambi lun na su galebekan antu a kalinian nu Allahu Ta'ala. Kagina malitiaya ka u sa di kanu malitiaya, su Allahu Ta'ala na di nin a benal palinin i leka simba sa Allahu Ta'ala. Di nin palinin i leka uyag-uyag sia ba sa liwawaw na dunia nia. Di nin umbayan i leka pangay. Ya tabia na seka den bun mismu i magumbaya a ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qauluhu ta'ala, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Su Allahu Ta'ala na di nin a benal palinin i katamanan na uman i isa. Di nin palinen i akida na uman i isa salkitanu, babay mama. Ya tabia na sekitanu den i magumbaya. Sekitanu i magumbaya. Na panun i kapagumbaya na uman i isa salkitanu? Ngin i bisis a pegkuan tanu para kaumbayan su galbekan tanu a di kalinian nu Allahu Ta'ala? Nia i Qur'an, nia su sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a mini-emphasize sa mapia a galbekan, na padsenggaya sa mapia a galbekan, na enduken a mapia a galbekan. Nia den ba i muna-muna a ipedselasela tanu sa ulan-ulan a Ramadan a nia na kadtawbat lu sa Allahu Ta'ala. Kapangeni sa ampun lu sa Allahu Ta'ala kanu langun nu limban tanu, babay, mama. Kagina ya tanu itagu sa ginawa. Di ya itagu sa ginawa na taw i, ya nin maana na ya nin clean sa ginawa nin na malinis a benal. Apia pan ka-office biasta, na di ta pon itagu, di ta magmamalinis, tig a Tagalog. Di ta ya kuintan sa ginawa ta i sekitar nin mapia. Ka ya kakuinta sa ginawa nengka na kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kullu ibnu Adam khata. Langun a nia ba ya tupu na Adam na ya nin asal i nia lilimbanan. Ya nin asal i tupu na Adam a nia baradusa sa Allahu Ta'ala. Na ya tanu itagu sa ginawa sekitanu baradusa tanu. Di tanu ya itagu sa ginawa i da dusa tanu sa Allahu Ta'ala, enduken? Kagina apia da den enggalbeken nengka supak sa Allahu Ta'ala, na nia aden tangila nengka makakineg, aden mata nengka makailay, na tangila nengka di bu pila-pila, mengganat ka sa walay, ya nin kakineg na di kalinian a agama, uni mata nengka na kaliu nengka sa walay nengka, na ya nin gailay na supak sa agama, na di ka ya tumagu sa ginawa, di pendusa su tangila, di pendusa su mata, di pendusa su ngali, ka di bu pila-pila ngali i ya nin madtalu na di kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila ka pan makanggalbek sa supak sa Allah, na wagib salkitanu i kapakapangeni tanu sa ampun sa Allahu Ta'ala. Wagib salkitanu i kadtawbat tanu sa Allahu Ta'ala. Wagib i nia salkitanu. Na kagina ka maitu, na gagalu a di kauma i Ramadan, na papaganadan ba i nia. Kagina mauma i Ramadan, na ped sa pakabinasa sa puasa na makakineg ka sa di kalinian a agama. Di ka makatulug u di ka makikineg sa music. Ha? Di ka makatulug, ha? Aden antu magutem ka bu na di ka makailay sa TV. Tabia-tabia bu. Aden manga taw a nia ba, maya ba i galbek nin amayka makauma i Ramadan. Ugaid amayka saguna ba nia katrainingan den, ndadalayaman den. Ha? Dikena ya ipagangga sa uras atawa ka gutem i kapagilay sa television. Dikena ya ipagangga, ha? Sa di kapedtulug i kapakikineg sa uni a di kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndadalayaman den. Sa ya den ndadalayaman, ha? Na ya kalinian a tangila ta mamakikineg, na su uni a kalinian nu Allahu Ta'ala mamakikineg. Ndadalayaman den, namba i pedtalun a kadtawbat sa Allahu Ta'ala. Qala ta'ala, "Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, inna rabbi rahimun wadud." Tawbat kanu den, tig u Allahu Ta'ala. Pangeni kanu den sa ampun nu sa kanu pedtiagal salkanu. Pedtiagal salkanu na pedtiagal sa dunia. Sekanin i pedtiagal sa dunia, taman sa dalem a dunia ba nia. U mauli sa kanu entu, sa kapangeni nu sa ampun, tig u Allahu Ta'ala, kapangeni nu sa ampun, na tubu ilaihi. Caling kanu den sa ukit. Apia pan mangeni kanu sa ampun sa Allahu Ta'ala, amayka da nu bu menem cambi ukit antu. Ha? Na ya nin bu kanggula na kadunga-dunga sa su nangaden. Kadunga-dunga sa su Allahu Ta'ala. Sa pabagampun ta pamikal sa galbekan ta antu, inunta ka bu di ta bun pedjalin. Di ta bun pedjambian intu ukit a di antu kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka sabenal-benal su Allahu Ta'ala na malimu sa da pagidsan a kalimu nin. Su Allahu Rabbul Alamin. Na ya mawag a taw, tig u Allahu Ta'ala, sia sa Suratul Hujurat ayat a ika-11. Tig u Allahu Ta'ala, "Wa man lam yatub, wa lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Entain i taw a magaw sa kapatay nin den, ha? Atawa ka magaw sa ulan-ulan a Ramadan den menem a nia, makauma i da bun den edjalin sa ukit nin, da bun den edtawbat sa Allahu Ta'ala, na namba manga taw na maped den sian kanu manga taw a zalim. Maped sian sa manga taw a lalim. Lalim i kasimba nian sa Allahu Ta'ala. Lalim nian i ginawa nilan. Ya pan antu i pagidsan nian a manusia, apia ginawa nin mismo na gagaga nin pelalim. Ha? Na namba i mawag a manggula, tig u Allahu Ta'ala. Na magaus a kapatay na taw i da bun den pagumaling sa galbekan antu a di kalinian nu Allahu Ta'ala. Na di nu maya tumagu sa ginawa i tig nengka sakali aku bun mamagumbaya. Na amayka egkatua aku den a nia. Ha? Kagina kapegkapatay kena sabap sa katua. Kapegkapatay kena sabap sa kapedsakit. Ugaid a kapegkapatay sabap sa ajal. Apia di ka pedsakit amayka nauma i ajal nengka na matay ka. Ha? Tanudan a benal. Ka kapegkapatay na kena sabap sa midsakit ka. Kapegkapatay kena sabap sa matua ka den. Kena sabap sa wata ka. Ha? Ka kapegkapatay na sabap sa ajal. Amayka nauma den i pinirman nengka lu sa Allahu Ta'ala sa nia bu i kauget nengka sa dunia, na miug ka pan sa di ka miug, na pila ginawa na muli ka sa hadapan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na saguna nia na pagkakataun, tig a basa. Pagkakataun a makapagumbaya i uman i isa. Makapagumbaya den i uman i isa sa embagelan den i simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka ya tabia, tig u Allahu Ta'ala, a di mapanun-panun sa dunia taman sa gay na kiamat a manga taw, na illal ladzina tabu. Su manga taw a taw na gumaling den. Midsambi den sa ukit. Na namba i manga taw na di malusud silan sa matay sa kapir. Di silan malusud sa minatay sa zalim silan. Ha? Namba manga taw, illal ladzina tabu wa aslahu. Endu manga taw mibiapia den a benal silan. Mibiapia den silan sa simba nilan sa Allahu Ta'ala. Sa ya taman a kinabiapia nilan, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pedsimban nilan su Allahu Ta'ala sa mana-mana gailay na mata nilan su Allahu Ta'ala. Ha? Kagina nia bun ba i order u Allahu Ta'ala sa kabibia sa kasimba sa Allahu Ta'ala. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "U'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Ya ba i order u Allahu Ta'ala sa kabiapia sa kasimba sa Allahu Ta'ala. Endaw den i kapalut nengka kanu takbiratul ihram sa kauntul nengka sa Allahu Akbar, na ya ka den engguniyat. Mata nengka nia di ka belu sa pulu. Mata nengka nia di ka pangili-ngili san sa endaw san. Sa endaw i kinapalut a takbiratul ihram sa Allahu Akbar, na su dua timan a mata na da ped a peddulikan lun. Ya tabia lu sa kanu kabetadan nu bias ta, na lu nengka den ba idulik sa ya ka enggiginawa, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na gailay nengka su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ya ka enggiginawa na gailay nengka su Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Apia pan ya nengka den, tig u Nabi, i di nengka sekanin gailay, na sekanin na Allahu Ta'ala na gailay ka nin sa da den a ampi sa kapeggailay nin sa reka. Ha? Namba i order u Allahu Ta'ala sa pidtalu ba nia a kabibia. Na, wa'tasimu billah. Ha? Ped a manga taw a di mapekuyug sa matay silan sa zalim, na bagislam den silan sa tidtu a kapagislam. Ya nilan den pegkuan a basis sa langun a galbek nilan, na su den su Qur'an u Allahu Ta'ala endu su sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namba i basis nilan sa kasimba nilan sa Allah. Namba i basis nilan sa kapamantiali nilan sa halal. Na su den su Qur'an u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na da kapakaidanan lun, tig u Allah. Ka amayka maitu den ba i tabiat a manga taw. Ikaisa, tawbatan silan sa Allah. Ikadua, biampianan nilan i simba nilan sa Allahu Ta'ala. Ikatelu na magislam den silan sa tidtu den a benal a kapagislam. Na fa ulaika ma'al mu'minin. Wa sawfa yu'tillahul mu'minina ajran azima. Ha? Sia nu matun sa Suratun Nisa, ayat na 146. Tig u Allah, tu den ba i manga taw a tu, tig u Allahu Ta'ala, na madtakapedan nilan den su manga taw a manga mu'min sa Allah. Madtakapedan nilan lu sa gay na kiamat su manga taw a tidtu-tidtu a maritiaya. Wa sawfa yu'tillahul mu'minina ajran azima. Na di den sa dili, tig u Allahu Ta'ala, na patut sa laki, tig u Allah, i kasukay ku, kabalas ku kanu manga taw a manga mu'min sa migkasela-sela a balas. Na ya ba nia masela a balas ya ba, ajran azima, na ya mismo i pembalas u Allahu Ta'ala sa reka na su den su surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namba i mismo i pembasa nin sa leka. Na su surga nu Allahu Ta'ala na da den lumawan sa namba a balas u Allahu Ta'ala. Amayka ya nengka den makua lu kanu Allah i su surga nin na da den lumawan sa nan a balas i kasuan nin lu sa Allahu Ta'ala. Tembu ba tu ya nin labit u Allahu Ta'ala na wa sawfa yu'tillahul mu'minina ajran azima, Suratun Nisa 146. Batia nu, pangilay nu bu. Amayka diskumpiadu kanu, kagina aden Quran saguna ini-translate sa Tagalog, aden Quran saguna ini-translate sa English, aden Quran saguna ini-translate sa basa Maranao, aden pan basa Maguindanaon, na apia endaw kanu den san. U di ka mataw sa English, lu ka sa Tagalog. U di ka mataw Tagalog, ka niya ka katawan English, lu ka bawang. Na nan su Quran. Di den makadawa na uman i isa i maya di ku katuni agama. Di ku katuni agama. Ka nan den su agama. Tidtu den na mikalu su manga ulama. Manga suled u lusud sa tian a bananggit sa agama na tidtu den silan na mikalu sa panun i di katali nu mauliataw. Na ulian antu na namba i muna-muna. Muna-muna den na ipedkaus kaw sa ulan-ulan a Ramadan, na pidtalu a niya tauba. Na pidtalu a niya tauba. Na entu pan ka ikadua i ipedkaus kaw lun a kalinian u Allahu Ta'ala ipedjelas lalun. Na tig nin al-mu'minu afful lisan. Su mu'min a taw, amayka ya nengka den claim sa ginawa nengka i mu'min nengka den. Na gagaluad i gkauma i ulan-ulan a Ramadan, na training ka den i dila. Kumpen ka i dila nengka niya. Sa ya nengka bun ipadtalu lun na endaw i kalinian nu Allahu Ta'ala a bitiala. Training ka den i kapamalibak nengka pamikal sa suled nengka. Training ka den i kapedsismis nengka pamikal sa lusud nengka sa tian. Sa apia endaw ka makaayan, na ya nengka bun pedtakubuten na tilana ped nengka. Ndadayaman ba i niya. Ka mauma i ulan-ulan a Ramadan ka di nengka bun telenan. Na pakagaid intu sa puasa na taw. Pakagaid sa puasa. Salta na hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ayyara akhahu bi dzanbin lam yamut hatta yu'mala bih. Entain i taw a ya nin bun kategalan taki-taki a limban a ped nin, tilana ped nin, na di matag i matayan u Allahu Ta'ala, ya tabia manggula nin ba intu ba. Wal iyadhu billah. Lemindung tanu sa Allahu Ta'ala sa katelenan tanu den intu a galebek. Especially sa manga suled ku a niya manga babay. Di ku taw aden babay sa pu. Na telenan den i pedtalun niya na marites, di ku taw ngin i marites, telenan den ba i niya. Apia endaw kapakayan na niya bun pedtalun na marites. Maya ngintu ustaz marites? Tig ku ngin i marites? Maya pelibak. Na telenan den ba i nan. Telenan den. Kapakay a libaken ta i pagali ta lu kanu galebek a mapia. Kapakay intu. Niya bu inipamakin a kalibak sa pagali nengka. Na amayka ya nengka kapelibak na ipedsapal nengka kanu pamilya nengka. Ba di nunggula ka si kuan a maya bil. Na di ku kalinian intu. Amayka ya nengka kapelibak lun i papegkayaya nengka, na wallahu a'lam. Magkema-kema nengka su hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na niya namba, ndadalayaman a taw den. Kagina katawan nu i niya ba a dila niya. Su dila na inna su'al lisani min su'il khulq. Su kawag a dila na taw. Kawag a dila na taw na lu ba pagebpun i kagkawag a pangi nin. Inna su'al lisani min su'il khulq. Sabenal-benal su kawag a kanggudila na lu den ba pagunut i kapegkawag a pangi na taw. Malitiya ka su di ka malitiya na kitab i midtalu sa niya. Na endu dila ba niya tig nin. Na wa bainar rajuli wamra'atihi bisababil lisan. Ped i niya a kadsabapan a kapebpita sa tiwalay, apia ngin i kagkalimuan nin, amayka di makumpen i dila nin, na ped ba i niya a kadsabapan a kapebpita sa tiwalay na dila. Na u magaga na tiwalay den kumumpen i dila nilan dua, na ya menem di pakagaga na sa pagubay nin na. Na menem sa pagubay nin di pakagaga. Uway, kagina ya nin bun pedtulikan a galebek a ped nin antu. Na umana bu ka telenan ba intu, na da den gay den mabaluy a problema sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ya den ba i ikadua a ipedjelas tanu sa ulan-ulan Ramadan ba niya. na kumpenan den i dila nia, sa ya nin bu madtalu na endaw i kalinian nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ulian antu ba, na ngin a panduan nu Rasulullah? Ya panduan nu Rasulullah sa dila na qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-muslimu man salimal muslimun minal lisani wa yadihi." Ya tidtu a taw a Muslim sa Allah na ya nin pakaidan sa dila nin. U madjageban nin i pagidsan nin a Muslim, na ya nin mauntul, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sumumpat mambu su mu'min sa wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh wa ridwanuhu. Ha? Ilay nu den. Apeg u lima nin tig nin na igumus nin sa kanu kadsalam nin salkanin. Na taman a di makapitas i lima na taw ba antu, dua timan a Muslim. Taman a di makapitas i lima nilan kanu kinagumus nilan sa nauntul nilan su assalamu alaikum, na katadtag i dusa balu. Taman a di silan makapitas. Tembu ba antu ya mapia kagkumus a mabagel. Nia bu mapia kagkumus a pembagelan bun. Ha? Ka ya tu kahanda na endu mapubbug bun i dusa na antu. Kagina ka maitu, na namba i ikadua a pendadalayaman na taw a Muslim, na layamen nin su dila nin, sa ya nin maana na ya nin den mauntul na kalinian nu Allah. Sa ngin i tidtu a pelayamen? Ha? Papanganadeg ka den matia sa Qur'an sa di pamauma i Ramadan. Ha, ka tembu pan ka makagaga ka matia sa uman-uman gay sa pia ka ayat sa Qur'an. Na endu pan di gagaga ka ulan-ulan a Ramadan. Na su Ramadan na shahrul Qur'an. Namba i ulan-ulan a kinatun sa Qur'an na ulan-ulan a Ramadan. Na iganat saguna, yaumul Jum'ah, na makauli tanu sa walay, na mungkal tanu su Qur'an. Ha, u da Qur'an sa walay na nia su manga cellphone. Ha? Madakel a manga cellphone. Aden manga apps a Qur'an. Ugaid a makatun ka sa cellphone na di ludepan a Qur'an. Duken, tig nin pakapenu. Ha? Pakapenu sa memory na cellphone ku. Ha? Ka ya nin kategalan na bu na demaunul dan daw den san a di kalinian nu Allahu Ta'ala. Na ikaisa ba i tu pagumbayan den. Iawa den i di anan kalinian a Tala. Kasambian den sa kalinian a Tala i dalem sa cellphone anan. Ha? Okay, ganat saguna na tawbat tanu den. Na ya den a nia mauli a bitiala ku salkanu a ipedjelas sa ulan-ulan a Ramadan ba nia, na pidtalu a nia a sadaqah. Pidtalu a kapanadeka sa lillahi ta'ala. Qaulul ma'rufi sadaqah. Apia kadtalu bu sa mapia na sadaqah. Kena ya pan sadaqah i endaw san. Ka apia su bitiala bu a mapia na sadaqah den. Gawan ka bu sa makasikut sa masala na. Especially amayka gay na Jum'ah, na kagan den nilan. Kanu di masikut i pagukit, sadaqah. Ugaid amayka pineleneng ka, Allahu Akbar walillahil hamd. Wallahu a'lam. Ya bun matalu na su Allahu Ta'ala. Ha? Na sadaqah ba i tu masla. Ka kaga taw sa pagukitan, sadaqah masla. Ha? Ugaid na su kasikut u pagukit, satiman a mama, nakasulga. Nakabun sekanin pegkilid-kilid sa sulga. Nakaidsa nu malaikat. Ngin i mama nia nakasulga, pegkilid-kilid den pamikel? Tig u Allahu Ta'ala, namba i mama anan na aden tinibpar nin a kayu, na lu naulug sa lan na da nin maawa. Da nin maawa. Na kena nin tu pedtibaben. Kena nin pedtibaben i pelenen i lan. Ugaid na tinumibpad sa kayu, lu naudtang sa lalan, aden nasamalu kanu lan a nakasikut, sa da nin madsagipa, na inisiksa pan nu Allahu Ta'ala salkanin. Na how much more amayka pamelenen nengka den su pagukitan nu manga taw. Kagina ka maitu, na declaration nu Allahu Ta'ala sa Suratul Hujurat ayat a ika-18. Tig u Allahu Ta'ala, "Innal musaddiqina wal musaddiqat wa aqradallaha qardan hasana." Nia mamba i manga taw a nia, manga mama mategel manadeka. Na itu bun i babay a mategel manadeka. Na ya nu itagu sa ginawa, tig u Allahu Ta'ala, na wa aqradallaha qardan hasana. Pabagutangen nu su Allahu Ta'ala san sa utang tig nin a pinakamapia. Na ya mambu ibayad u Allahu Ta'ala lun, yudha'ifu lahum wa lahum ajrun karim. Amayka bayadan ku ba itu, tig u Allahu Ta'ala, na takep-takepen ku i kabayad ku run. Kagina pinautang aku nu, tig u Allah, sa qardan hasana. Utang a mapia. Na amayka bayadan ku, tig u Allah, يضاعف لكم ولكم أجر كريم. Takepen ku pan su inenggay nian, ipinautang nian sa laki, balasan ku pan siran sa kanu kinggalebek niran. Ngin den a kapia, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu ba antu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ما يخرج رجل شيئا من الصدقة حتى يفك عنها لحيين 70 شيطان. Entain i taw a mategel manadeka, endaw i kabeliu na sadeka nengka, tig u Rasulullah, sa pad a lima nengka. Katawan nengka, na ya nengka, tig nin, napamugaw na 70 i kasi nin a saitan a tinuma nengka sa leka. Maitu lu kanu inenggan nengka, na pedtan ka i saitan balaw. Benal mauma. Ka ngin i kalangan lun? U ya nengka nanggan a taw i nakanasisita a benal, pakablanu den sa kapanegkaw. Kagina da den salus. Guna nengka pagenggay na tig nin alhamdulillah. Di den ba antu makapanegkaw i taw. Nakapamugaw ka sa saitan. Ka saitan i pakauma sa taw antu. Ilay nu ba i, 70 a saitan i kapamugaw nengka. Once, tig u Rasulullah, ما يخرج رجل شيئا من الصدقة حتى يفك عنها. يفك عنها لحيي 70 شيطان. Pakapamugaw ka sa 70 a saitan. Ngin den a kapia na balas lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu ba antu nidtalu nu Rasulullah: داووا أمراضكم بالصدقة. Enggamut kanu ba, tig u Nabi, sa sakit a nuan, sakit a lawas, sakit a pusu. Sa ya nu igamut lun, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na panadeka kanu. Na أفضل من الصدقة, ya pinakamapia, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a kapanadeka na taw, na أفضل الصدقة أن تصدق وأنت صحيح. Ya pinakamapia kanu kapanadeka na taw na kapia i ginawa nin, mapia i lawas nin, dikena pedsakit. Nangkum ba i pinaka-afdal a kapagenggay sa sadaka na da penggedamen nengka. Kena nengka ya kapagenggay sa sadaka i tig nengka talima ka paisadaka ku ka endu gawa i kasakit a tian ku. Endu gawa. Mapia bun intu. Kagina gamut bun. Ugaid a ya pinakamapia, tig u Nabi, na da kagedam nengka. Ka sabenal-benal a kusang u lub nengka sa paritiaya nengka sa Allahu Ta'ala i kinanggay nengka kanu sadaka nengka. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.